if you're not out of breath, that means you weren't running. Amen. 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 Praise the Lord. So tell the person next to you, are you out of breath? I don't feel like my neighbor is out of breath. Are you out of breath? Tell the person next to you. Praise the Lord. Amen. Praise God. Hallelujah. Welcome. Welcome in the house of God. We really need a little bit of exercise. Amen. Hey, Pastor. Yes. Amen. And may se le fale tua au lelea Florence, may se pate vi ele tua. Amen. May se foi le fa now le nei. Thank you and welcome to the house of God. Amen. So as you enter this house, there's no rules. Amen. You know, you honor God with whatever it is that you want to give God this morning. Praise God. Amen. Don't be here and your heart is elsewhere. Amen. Don't be standing in the house of God and your heart is with your food at home. You know, like, just be here and be present in the presence of God. Amen. Praise the Lord. I know it's cold. Make it nice and warm. Batia. Batia. Luapati. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Another one. Let's have a go at it again. Luapati. Praise the Lord. Praise the Lord. Much better. Much better. Praise the Lord. Okay. Stand with me in the presence of God this morning as we honor God. Amen. Hallelujah, hallelujah, Lord. Father God, before we worship, amen, before we sing for you, Lord, this morning, before we dance for you, Lord, seek and know where our hearts are at this morning, amen. Seek and see where our hearts, where my heart is at this morning. Amen. We invite you. Welcome, Holy Spirit, in this house. Praise the Lord. Father God, as we stand before you, Lord. But we lean on you, Lord. We lean on your strength, Father God. Hallelujah, hallelujah, Lord. We lean on your knowledge and we lean, Father God, on your Holy Spirit this morning. Hallelujah, hallelujah, Lord. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise you, God. Hallelujah. In Psalm 67, there's something profound about this psalm. That everyone shall praise the Lord. Amen. It says in Psalm 67, I want to read it for you as you are standing, as you are preparing your hearts ready for God. Amen. In Psalm 67, it reads, My Lord, be merciful and bless us. May his face smile with favor on us. May your ways be known throughout the earth, your saving power among people everywhere. May the nation praise you, O Lord. Yes, may all the nation praise you. Amen. We are called to give God that glory. We are called to give God the praises. Amen. So alangai le nei taiao, to la'iai malo fa'amaoni, alangaina bese le nei taiao, knowing that you mean every word that you're going to be singing this morning. It's not for us. It's not to entertain one another, but it's to entertain our Yes, Lord. Fai pesena maviinga ilona lotoa. In the presence of God, hallelujah. Batoteifo atu ilo mamalu.
So pepeshe ile atualetama ya
As you are standing in the presence of God, let it be to glorify God. Amen. Amen. Praise you, Hallelujah. Lord. Yes, Hallelujah. I want to remind you, family, something about Jesus. Everybody say Jesus. Jesus. Hallelujah. See, Jesus, I reckon Jesus is a wonderful name. Amen. Who says amen to that? Amen. You know, just this weekend, as I tell you a little bit of sharing about Jesus. Praise the Lord. Amen. See, Jesus has done it all for you and I, but there are times we forget that. Praise the Lord. As we scream or as we say out his name, there is power in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. So yes, we can forget about Jesus. Man, Jesus has done it all for you and I. What is there that really distract our minds from honoring Jesus this morning? Amen. If he has done it all for us, if he has given you salvation, everybody say salvation. Hallelujah. Salvation. It is tu I love oil and I lo loso fa afitaile fa aulatanga le tua. Praise the Lord. You know, let your worship come forth. Saulau vi inga, hallelujah. Saulau vi inga mailo loto. For we worship God in spirit. And let it be to glorify Jesus this morning. Hallelujah, hallelujah, Lord. Salud.
Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Father God, we thank you, Lord. Matso fa'aftaya o ita malene tayao. Fa'aftaya nga paia. Of sosuanino lo fanao lene tayao. As we stand, Father God, before you, we're going to sing this song. As we sing this song, allow the Holy Spirit to guide you. Some of you don't know the lyrics, but that's all right. Praise God. Let the Holy Spirit guide your heart. There's always this encouragement with us as we come into knowing Jesus. As if it's your last thing to do. Amen. So if you're standing this morning and you're a little bit, not here, I tell you, treat worship or treat praising God as if it's your last thing to do in this world. Amen. Or on this earth. So as we sing this song, allow the Holy Spirit to minister into your heart. Praise God. There is healing as we worship. There is freedom as we worship. So allow the Holy Spirit to do all of that to your heart this morning. Hallelujah.
Father, this morning. Amen. Praise the Lord. Father God, we thank you. We are able to stand before you this morning and worship because of you. Amen. The strength, Father God, that we have is from you. Thank you, Lord, for your faithfulness. We know, Father God, is never enough, Lord, compared to your love, compared to your amazing grace, Father God, upon each and every one of us in this house. But Father God, see our hearts this morning. Matou te fia vivi ipea, matou te fia faita ulanga pea I lawa fio. Wa matou ta utino lo fa amaoni, wa matou moli mawina tamale sili sili este o lawa fio. Father God, glory and honor comes back to you, Lord. Awane I le tangata, awane I ate I matou tama, a ia toi fo I atu I lawa fio levi inga fa avavau. In Jesus' name, everyone says amen. Amen. Praise the Lord. Praise Praise God. Popo your neighbor. You know, tap on your neighbor's shoulders and say, are you here? Are you here? Okay. Amen. Fa'afitai. Thank you for your heart and worship this morning. But we're going to sing a song, Siva Mayaile Atua, and walk around and say hi. If you see a new face this morning, please don't let that person leave this morning without saying hi or saying something nice. Amen. Praise God. Let's go. Say hi to your neighbor. Praise the Lord. Hallelujah. Vivi mea uma le atua le au angelu matangata uma. Oh sana aleluya ile atua wa mamalu ile shauninga. Vivi mea uma ile atua matangata uma. Oh sana aleluya ile atua wa mamalu ile shauninga. Vivi mea uma ile atua le au angelu matangata uma. Oh sana aleluya ile atua wa mamalu ile shauninga. Tabita le fai salamo se wafia fia inape seia. Vata pati popo le mana vasiva mali e iona luma. Tabita le fai salamo se wafia fia inape seia. Vata pati popo le mana vasiva mali e iona luma. Samo Pati
ta soainga. Ia whanene, ia whanene. Ia sili sili ese. Fina wile tata. Alelo toma wanalo. Malelo toma walalo. Mamalelo toma lie. Awale pisa o. Ole ale pine. Ole palena uamalo. Ole ale pine. Ole palena uamalo. Ole ale pine. Ole palena uamalo. Tasirua tolupa. Praise the Lord. Hallelujah. Mas você pode servir ele a tua? Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Well, umalesela, amen. Praise the Lord. Amen. So this part of our church, to ile avanoa, ile tamale fale, mole afionga pa ia le atua. So prepare your heart for the word of God this morning as we call upon the Father of the house. Sili sili ese. Fina wile tatalo. Malelo toma walalo. Mamalelo toma lie. Awale pisa o. Ole ale pine. Ole palena uamalo. Lerisiano uma. Herisiano uma. Iamao. Tafia falongo longo. Isoleo. Ea. Ua. Ioe wai whaolaina. O kerisho. Uana talata mai. Lona malo. Marine. Ia whanene. Yo. Ile sili sili ese. Vina wile Tatalo. Malelo toma walalo. Mamalelo toma lie. Awale pisa o. Ole ale pine. Ole palena Ia uamalo. whanene. ia whanene. Ioe le tua. Tango i whanene e lo watua tai au lei. Vina wile tatalo. Malelo toma walalo. Praise your God this morning. Mamalelo toma lie. Hallelujah. Awale pisa o. Ole ale pine. Ole palena uamalo. Ole. Hey. Oh. Amen. Tere iloa ia te oepo wa fia nofo ilalo ai. E se le matango fia o le ngalue mai o le tua i lau tapua inga. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ia ai o te whapea tua lala mai mamalu o le tua ni neitai au. O ua lofa tu lava ia te oi. Thank you worship team. E me se pōpō mo se au whanau. E lau tu spaia. Turn your Bible into the book of Hebrews, chapter 12. So lau tusi wa tas ma uile I peru lom tau pos fulma lua. Verse 1 and verse 2. Fai mo mua man fai upo e lua. Tamal nei tai au.
o lau upu o le sua suso e le suia. Whawhanga ai le tua o mātou tangata. Ina ia o mātou tupu tupu whaale nganga. Pa ia o mātou mātutua le li I mea tau o lou mālou. O lau upo le sa mala e sasa ai mātou. Whaatonu tonu ai mātou le li. Na ia mātou sava vali le ala e te whina ngalo ai. Whaaftaita mā. O mātou te tala le tua lau upo le nei tai au. Whetalai mai a oe ai o mātou whaalongolongo le li. Pa u se ele lei le tua. Swoto sina ina e lau upo ta mā. Na ia tupu maola le li. Fua mai ni fua le lei. E whai ma vi inga. E whai ma taulanga. E vi ia ai o lau a fio. Whamanuia lau e kālesia. Whamanuia I mātou umaleli I o mātou poto mai le nei aso. Mātou whape atu le nei tai au. Ia matua I whamanuina o lau lava suafa. Nei maso umai o I le whaavavau e whaavavau lava. Amene. Ma amene. Whatalo whaatu le suafa manu malo Yesu ke riso le nei tai au. Ta ofia I lau tusi ke te uto e whai atu tusi atu e su e fo I lau tusi. I le pa ia mawalunga o le tātou maftanga. I le su mai o le au whainga luenga le tua. O le au mātutua. Ia e mai se fo I o le lava loa o le tātou e kalesia. Mai se pate vi ia le li. Ave se pate vi ia I le tua. Ia whaptoa fwys whatalofa nei tai au o le tātou maftanga ma le sunga le whawhengainga, pasta nanai, ma le whaltua ia Florence, whapea fwoi le nofo alo, ave se pate vi ia le tua. Amen. O le whaftai le tua le nei tai au ava noa e tatala e le tua. Say amen. Fai ai ona mafutafuta lana whanau. Fai ai ona tapua I whaatasi lana whanau I le taimi e whina ngalo ai le atua. Say amen. Nei la tae au mo le atu le nganga whaaftaitele ia I le sunga le whawhengainga I le su mai matala mai au. Fai foi on tātou. Fai vi inga ma fai taulanga whaatasi le nei tae au. Maua lunga ai le vi inga o le atua. Amen. E tau fi me tātou tusi nei tai au o le awanoa e tuina atu lana au auna. Ia, se I whaise moli mau o le whaise au, o le sunga le whawhea ngainga ua lausila fia umma e tātou. Ia, o se paanga I le tala le lei, o se usua au auna I le ngā luenga le tua. Ia, o se whawhea ngainga fo I olo o mātou ngā lulu e whaatasi le tātou tala inga po le misiona le tātou Global Kingdom TV. Ia vi ia lava le tua ono awanoa. Nei la tae au ia le leilau whalongo ta ofise mea le lei. Ia e pule alfa I fe au. Pe fia usu fo isanga pese. Amene. E le ingi fiuta I le kako mafukanga o le leo a pasta e mtautia fo le leo le fe au. A fia osu special fai fia au, fai ngā osu sang pese. Ia o le awanoa, tuina atu. Se a maise moli mau le lei mo oi. Wha malosia I foi oi malau sa valinga. Ia e maise o lau au nanga I le atua. Say amen. Sunga le whawhi ngai ngai anai man whatua lo ngā lulua I le tātou I kalesia. Yesu o le vaiola. Ministry I poni. Ia o le ngā lulua I la ua ma le whanau. E maise le lai tua o ngā luenga. Mai se pate vi ia le tua le nei tai au. Ia le aua tau sila mai le sunga le whawhea ngainga au le lei. Ia malfaltua, ia le ema sanin tau wawa ai mai ia I lunga o le tātou live. Ia le ua maua le awanoa. Mai se popo, tuina atu le awanoa I sunga le whawhea ngainga. Ia mo se moli mau mātango fie mo I tātou le nei tai au. Aleluia.
lore pera ka. Te loa wa mamalu le fale. Mamalu le fale o no le ngang pa ia o le tua. Ala na mamalu le fale oe. Aleluia. Te mia e alwe se tangata umalo mamalu le fale. Aleluia. Tula i lava tele ma le whaalualo. Soli tui nai le pa ia le kalesia le tua. Talo fatu le tamau le fale. Ia ma le fionga fo le fale tua po le masio fo la le lei au le lei. Aleluia. Si ave sto panti mo tau matua fale. Amen. Aleluia. Ia le tua lo tupuna venga le tua. Aleluia. Ko loi pena ka, te le isau tai au neu te launga. Aleluia. Aina tā pena pena o le ale taimi. E ua whaafu se, ala e tā pena le au whainga venga le tua. Aina usau, ma te mai maltina, ma te lotu mai. Ono mātou leise mātou lotu nei, ono e whaile mātou fono. Aleluia. Ono tūlanga o le whale tatalo, ia o lo whai ere ngā ruenga le tua, ia o lo manuia ngā ruenga le tua, aleluia, o lo bera kāt, ia sa elmana tu mo lunga e whapea e mo mua le upo le tua e whaftai ta mā le whale, ia lewa mo se awenoa, pule lava ta mā le whale, aleluia, e lau pese fia pese tai au. Ua sili sili li lava oe oe le fa taulanga sili e maualu ngaoe i mea Ua macho mai e I foia te oe. Sua foi Yesu. Amen. Aleluia. Glória per cá. Ya. Aftai le tua lo ma futa male au nai o le TV. Aleluia. E yo ile ma wale masaninga male sunga fa fe ngainga male pal tua au nai le tua mo lona finangalo. Aleluia. Ko lo per ka la le mo le mau tele se va engo le upo le tua langa le ta pena le upo le tua. Aleluia. Ko lo per ka Aleluia. La ngole atuanga le o le ta otoi o le upo le tua. O se vaenga ta ua o te fia mo le maua. I le tai aoni. A tai lo loto i le tua ona o le taimi le a matai le lotu. Se taimi maluru. Aleluia. O se taimi fa atutu ngata e lista ngata. Aleluia. Ko lope na ka e fai mea tangata e tolo. Aleluia. Tau tinonga ola le moe. Aleluia. E fai mea tangata e tolo. Au le taimia le tua. E le toloa se si le taimia le tua. Te le tangata e fafaianga le taimia le tua. Aleluia. Ai au o le taimia e painga luenga se tulo. A makale le taimia palangi le valu. Ko e afela e kuwai. Aisea mane. Aleluia. A le taimia le tua. A tau le taimia le tua. O e tuai. Aleluia. Fapenga fo iau ia ke misa ua makamaka fo iau ia. Aleluia. Sa kakami fo ikua fapenga ikua au ngā le tua. Aleluia. A peaka ika se mele lei. Amen. I le taimia ua e se e I se vai. Se vai le se e tuta mawhiwhi au. Le mako ke se e. I le whai ngofie. Aleluia.
E le fai ngō fia se vai lo se e ai tō fai au. Aleluia. Ma tō ia la fai ngalu. Alo mo ma wola lea. Aleluia. Avelo wola vi ia ile tua. Aleluia. Ele tele sa mo ma. Aleluia. Langa leta oto le upo le tua. Aleluia. Pa wale mo ma wola. Le ase vai ngō tutoi o lo wola. Aleluia. Seva ile tua. Aleluia. Kele yo ka ngaka me mai. E atu ai fa mole mole. Ka fia au ngā ia ki oe. A fel malos. Aleluia. E ki koe ofo lalo wola we sau ia pastor. My pastor please. Se i koe ofo akuloka ola mole. Ya ofo lo wola wa mai. Aleluia. Paftai le tua. Lo manuia le kalesia le tua. Aleluia. Ma lo pastor malfal tua le ngā lue. Aleluia. Ko loe peraka. O lo i luma o fofonga au auna le tua. Le manuia o le kalesia. Aleluia. O la umul ma wola la lea. Aleluia. Penga uku aku mo i. Ele kei uku aku ima upela ue. Aleluia. Ai sa se foi ku au nga le ku. Sa ka kami foi ku au nga le ku. Aleluia. Bale nga kami. Au levanga appoint o le ku. Ako nga ke ngofo mai lalo. Aleluia. Wa levanga appoint o le ku. Ai ku fesiri. O afea ia. Aleluia. Ole ale kami. Aleluia. Wa levanga musi aku le ku ke oi. You serve God. Aleluia. Kele ka ngakala yai kaling. La yai mea lofa. Ai musu e whao ngā. Aleluia. Kele ka ngakala e. Amen. Kele ka la kula e la whao ngā le ola se. Whao ngā se le ola. Kalapu. So se mea. Aleluia. A whaila le te whaalongo mai se moli mauola. O le ase ka lengi ngai aki oe. Aleluia. Saulo e o folo wola. O le au ngā le tua. Aleluia. Se i whao ngā o i le tua. Aleluia. Kai minga saua leo langa. Aleluia. Ia ka ilo fo leo langa ko fai te au pekusa ma leo langa saua. Aleluia. Ka ngaka le anga leo langa. Ka ngaka ngā singa whao ngā le tua. Amen. O ka ngaka singa le anga leo langa. O ka ngaka ngā e manga o ia i le tua. Aleluia. Ko loi berka. E toa lofa tu. Tu fai au. Aleluia. Ko lo berka. Ai alo fai au. E ki alu ave se me ai fai au. Aleluia. Ko lo berka. Langa le kongo le fionga le tua. Aleluia. Ai fia manguia. Fanga le unga le tua. Aleluia. Pe fari fukalo. Pe fari mangioka. O le ala ko inga me ai e ki kanga kuka. O liska ko le kanga ka upia ki oe. Umalo malo mole ma. O lo mole ma wola le langa o inga. Aleluia, langa o inga fa manguia ile tu ya kia. Aleluia. O kelo ngaka e kuli mele lei. E kuli se i fa ka mo se mamoi. Si fa ka mo se povi. Ale me wo mo wo lo fale. Pe e langi. Ai e langi ko fe au. O le pes nga le wo ka ko a ko mo le ba ko lo ku ma ko fe au. A le wo ka ko o le pes nga ko fe au. Ai e langi. Le wo ka sa ko. Nga ia le fale ma ko le ma wo fe au. O ia i papa kula. Ma ke o mai e fe au puka pupu. Ele ka wa kula ngo. Na ke wesu ele ngol fe au. Ia o ngala e kausami alfa fe au la. Aleluia. Ko lo perka. O le pesta ko fe au. Le mea. O le eling. O le ai pole ko nga fainga le fai le. Ala fa manguia le ko ya ki. Aleluia. Awangi ngalo ya ki oi. Ngai alofa i lau fai fe au. Aleluia. Lai ko kongo tu spaia. Ta upelua sumal valu. Mai manuia le me te sau. Manuia le alu, manuia le sau. Manuia kongo lau whangau. Manuia lau ato, manuia me uma. Aleluia. Ia e alofa i lau fai au.
Paula se moli mau. Le suafo Yesu. Amen. Sunga whawhia ngainga, whawhtai tele mole mau mātango fie. E se le tā ua o lo soifua au auna I le tua. Ai wha maoni I le tua, ai wha maoni fo I le tua ia te oe. Say amen. Ai wha maoni le wala aua le tua ia te oe. E le tu la fo ina fo I oe le tua. Whawhtai le sunga le whawhia ngainga o no le moli mau. Ia pipi yama fo I le fe au tau moli o le tala le leimo I tātou le ne yaso. E se le tā ua o le moli mau. O le moli mau e momoli ai fe au o le tala le lei. Say amen. O le moli mau o lau tala le lei. E te moli mau ai le isi o uso a tangata. Po fea lava a o le moli mau. O se mea pito sili o na effective I le tātou tala inga le tātou te iai. Say amen. A ola le teime e ta oto ai le upua le atua I lo loto malo fina ngalu. So se mea e te anga iai, e te tautala I le upua le atua. E te moli mau I le wha maoni o le atua ia te oi malo a inga. Alleluia. Ia vi ia le atua. Ole e peulom tau pasuman lua, I nā leta oto ai le au o le tala le leimo I tātou le nei aso. Ole whai ungon masina leo tātou savalia e le whai ngofie le tauwasa mai o le nei fitu masinga o tātou iai. A tonu sa iai ni mea o tau whaalave lave I lau savalinga. A tonu na iai ni mea na tau to ai lau fo launga malau savalinga I le atua le nei tau sanga. I ia le atua. A tonu fo I sa iei se teimi sa I langona le vai. Langona le musua, langona le lefi ai. Say amen. Ai o le wha manatu lea le upua le atua mo I tātou le nei tai au. Ai leon tātou whai tau le upua le atua on tātou wha alongo le I le wha malosi mo I tātou le nei tai au. Whai tau wha tasi whai mua ma le lua. Whai tau wha tasi mail wha Peritania mua I ia. Therefore, since we are surrounded by such a huge crowd of witness to the life of faith, let us strip off every weight that slows us down, especially the sin that so easily trips us up. And let us run with endurance the race God has set before us. We do this by keeping our eyes on Jesus, the champion who imitates and perfects our faith. Because of the joy awaiting him, he endured the cross, disregarding it. Now he is seated in the place of honor beside God's throne.
Amen. Ia tasila le vaenga ta uo lo sau lotu. A tonu ele I fai taua sau tuspa ia al vai aso atoa. Amen. That is why we come to church. Maybe most of us, we haven't read the Bible. We haven't read the Word of God. And that is why we go to church to read the Word of God and understand the Word of God and hear the Word of God. Say amen. Ole nei o I tātou fo'i o loo wangwangai e le whapotopotonga o e mata mai e whapea o no tō tele. I nā tātou tu e se ia o mea mamafa uma. A toa ma le angsala e whaalawe ngō fie ia I tātou. Ia tātou tau whetuli ma le ono sai le ala tanu o i o tātou luma. Ma ia wawa I atu ia Yesu o le na te taitaina, ma le na te wha ato toina le wha totua, o le na ono sai le sa tauru, na wha tau waa ia te ia le maa, ona o le oli sa tuu I ona luma, ua nofo foi o ia I le tū tau matau, o le nofo a li I o le atua. Amen. You come to church, makes your reading right. O lo sau foi le lotu, e le leia I lau fai tau tuspa ia. Amen. Fai tau al tuspa ia, wha o e sial me wo, o le fai tau ngol tātou tuspa ia. Say amen. E le leio na masani o le upu a le atua, awal talanoa, tātou ia luma I, awal talanoa, wha longo le upu. Listen to the word of God. I want to ifai o me whaalawe te me le upu a le atua. Us coming to church prepares us to read the word of God right and clearly so we can hear the word of God. Amen. Amen. So my encouragement for us this morning, run with endurance. O fa malosi mo tātou tai aunei, ta moe male ono sai. Tap your neighbor and say, run with endurance. Ta moe male ono sai. Taulai a Yesu Keriso. Keep your eyes on Jesus. Amen. E te tau on tātou tau whetuli, we must run. E te tau on tātou tā momoi. Say amen. With the call of God and the will of God that we are serving, we must run. E le te tau on tātou nofo. Say amen. E le te tau on tātou malolo, we must run. Amen. The race that we are running, it is a long race, but we must run with endurance. Taon tātou tāmo mo e male ono sai. Te lol me e whaalawe ngō fia I les tangata, le lava le sai. The reason why we stop sometimes, no patience. Amen. You look at the trouble. You look at the obstacles of life. Amen. You focus on the other person. You focus on the things around you. Say amen. But we must run. E te tau on tātou tau whetuli, le angole tū unga lo tātou tāmo mo e ai. There's a crowd watching us. And there's a crowd cheering for us. Say amen. So we are not running alone. Tātou te leo tāmo mo e na o tātou. Say amen. Hallelujah. A lot of Christians and a lot of believers today, they stop their race. Amen. Turn to your neighbor and say, are you stop or are you still running? Tell your neighbor,
Keep running and run with endurance. Don't stop. Amen. Don't look at the obstacles of life. Amen. Hallelujah. O isi wa leva nga koma la ko kuringa. Amen. Hallelujah. The race involves a crowd. Remember, not only we must run with endurance because of the crowd that is watching us and cheering us up. Amen. Hallelujah. Say amen. E mawhai lao na tātou tamamoi. E mawhai on tātou taufetuli. Knowing that a crowd of witness is cheering us up. Lai pati pati mai Peteru. Apostle Peter is clapping and watching and cheering us up. Apostle Paul that we always preach about. Amen. Hallelujah. Apostle Peter that we always declare in the Bible. They are the crowd that is cheering on us. Amen. Olo tapu tapu ai mai. Olo mai mo mai ia tātou tautulinga mal tātou tuunga. Say amen. Hallelujah. We must run. And let us run the race that is set before us. Amen. Tauan tātou taufetuli ile ala tanu o yo tātou luma. Amen. Amuia i tātou wa umona whata oto e isi au pa ia marisi au whatua tua na mua atu. Le ala mo i tātou. Say amen. Hallelujah. Ai te lon me whai ima komal tu ungalis. Amen. Ke le yo mea mamafa lai. Lai ta mo e maave. Say amen. Say whai ngai lo tua o ha mea ngai mamafa ia te oi. Amen. The reason why we stop, there is a lot of weight upon our shoulders. Amen. Listen to the word of God. Let us strip off every weight that slows us down. Amen. When we run with endurance, we must strip off all the weight. Mea mamafa uma, mea altala tuspaya. Inatu eseia o mea mamafa umalava. Oloa, olo fai mafala velave ya te tātou. Amen. Aia tātou tau fetuli male ono sai le ala tanu o io tātou luma. E le whaingo fie le ala i le manuia. Amen. Hallelujah. Au le ala i le manuia. Tātou te tini tau nuai. Pe a whai tātou te tu ese. Mea mamafa uma. Maleanga sala. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. A toa maleanga sala e whaalawe ngō fia ia i tātou. Ia tātou tau fetuli male ono sai le ala tanu o yo tātou luma. Let us throw off everything that hinders our service with God. Amen. Hallelujah. You know what hinders your calling. Amen. You know what's blocking your service to the will of God. Say amen. You know all the weights that's blocking you from going to the Lord, from serving God. Say amen. So we must run the race that's set before us. Amen. Taon tātou tau fetuli. Le ala tanu wa umona tuina mai mo i tātou. Say amen. Hallelujah. Te lole si mea lenga whaima mano Lord tamu e ngalis. Don't look back. Amen. Don't run and look back.
O le almena tupu i le avalota. Amen. Run and fix your eyes on Jesus. Amen. The minute you look back, you stop running. Say amen. So don't look back. Hallelujah. Ia tātou tau whetuli le tu unga ua, umona tu mai o tātou luma. Say amen. O le taimi a te tepai au tafa tepai tua. O le taimi fo ile na e tatala i el ti a polo le fai totoa. E mawhai e ona wha lave lave ia te oe malau tu unga. Amen. Vi ia le atua, ia saunia i tātou mo mea whainga taha lava. Praise the Lord. Get ready for hardship. Hallelujah. Tell your neighbor, start again. Or if you have a whaielei a matalo tamuenga, this is the time to start your race. Or some of you haven't started your race. Le aike eva eva I kongo le fingalo le tua. Amen. Amen. Tell your neighbor, this is not a place to come and watch the pastor. This is a place to start your race. Amen. Hallelujah. And some of us are going to start their race. Amen. Hallelujah. But prepare for hardship. Amen. And that is why we stop our race, because we don't know what's coming. But we must remember to prepare for hardship. Say amen. Ia saunia I tātou mo whaingata. Last 2 weeks, anchor your faith to God. Taula lo whatua tua I le tua. E te tamoe ai male ono sai. Say amen. Hallelujah. O amea umai whasanga mai, o amea umai angai mai, taula lo whatua tua I le tua. Taulai lau wa ai a Yesu. Say amen. We must run with endurance. We must remember Jesus Christ. Say amen. Hallelujah. Remember Apostle Peter? When Jesus said, come. Say amen. But the moment Peter looked at the wave, the moment Peter looked away from Jesus, what happened to Peter? He drowned himself. Why? Because he lost focus. Amen. And that is why we stop running sometimes. We lost focus. Amen. Hallelujah. Tell your neighbor, remember Jesus. Mana tua Yesu Keriso. Remember who Jesus is. He is the perfecter and the pioneer of our faith. Amen. He endured the cross for us. Alefe meltato mau. Na ono sa'i o ia ile sa tauro. Na ia tuina le oli ona luma ona o I tātou. He endured the cross because of us. Say amen. He endured the cross to complete the whole assignment of his Father. Amen. So remember who Jesus is. When the race is getting harder, remember Jesus. Don't stop running. Remember Jesus. Hallelujah. Remember, he is the one who started the race. Amen. Not us, not the saints, not the apostles. Jesus. Say, Jesus. Jesus. He started the race for us. Amen. Ay langona vai langona le fa vai mana tua Yesu Keriso lena amataina le tautulinga mo I tātou. Hallelujah. O ia na amataina mea malava mo I tātou. A whaila na ti ngā Keriso e te tau foio na ti ngā I tātou. If Jesus suffered, we must suffer. Amen. Hallelujah.
Vi ia le atua, o ia fo'i na tea, wha umaina le taufutulinga. So keep running, because Jesus is coming back to finish the race. Amen. But we must keep running. We must remember who Jesus is. Amen. And keep running with endurance, because Jesus is coming back to finish the race. Amen. Manatua Yesu. Remember Jesus. Amen. Are you okay? Are you ready to start again? Are you ready to keep going? Amen. Remember, Jesus started a race, and he is coming back to finish the race. Amen. Hallelujah. Amen. And let us run with endurance the race God has set before us. Verse 2. We do this by keeping our eyes on Jesus, the champion. See what the Bible says? We are not the champions. Amen. O le se maua lunga lo le kamuenga ke iau fai mai oa. Amen. O mātou wa, o le mātou lotu. Amen. No, he is the champion. Amen. Who initiates, that's the right word. We do this by keeping our eyes on Jesus, the champion who initiates and perfects our faith. Because of the joy awaiting him, he endured the cross, disregarding its shame. Now he is seated in the place of honor beside God's throne. Amen. Fai mai. Ma ia vava ayatu ya Yesu ole na te taʻitaʻiga. Amen. Ma le na te wha atoatoaina le wha atuatua. O le na ono saʻi le sa tauru. Na wha atau waa ia te ia le mā. Ona o le oli sa tuu i ona luma. Ua nofo foi o ia le tūtau matau. O le nofo a li'i o le atua. You want to sit in the throne of God? You want to be seated beside God's throne? Yes? Are you with me? Ask your neighbor. You want to be seated beside God's throne? If you want to be seated beside God's throne, keep running. And run with endurance. Amen. Tell your tangata tamu mo ele se ono sai. Amen. Sauar fa fita auli kifalo. Amen. Skama ikala fifali. Amen. Skama imea kau fa kongu waku le fia. Amen. Skama imea fa masino le au na le tua. Hallelujah. Skama imea fa mai ole au fa pese ya. Hallelujah. Amen. But we must run with endurance. Ole ono sa ia le lofa. Amen. Ole ono sa ia fa pale pale. Vi ia le tua. Ole ono sa Isaia. Saia ono sa ai ina ia tini tau nu le fa moi lungo sa tau. Male oli saia tu winga i ona luma ono i tātou. Hallelujah. So he focused on the future joy. See, Jesus was focused for his coming back. Because you are the bride. Amen. O oe o le faletua o le tamai mamoi. O le kalesia o le faletua Yesu Keriso. He is coming back. Amen. For his bride. But imagine when Jesus is coming back, wale Lord faletua. Amen. Hallelujah. Tell your neighbor, you are the bride of Jesus Christ. Even if it's your wife or your husband, you are the bride of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. O leisi wa levanga
Kingil ka unga a. Devanga kongil solo. Amen. High five to your name, Mike. Thank you, Jesus, for your word. Amen. Tai Yesu la upu to fa manusia au ane ia u. Mano loi la tamoenga. We must run. Amen. We must remember who Jesus is. We must remember Jesus has started a race and he is coming back to finish the race. Amen. Don't try and finish the race. O reisi ngā mea leua whaale tonu el tamoenga lau kerisiano. Amen. O tau mawhai kerisiano e wha tau nuu e la tau tamoenga le tātou te iai. Amen. What does that mean? Hallelujah. This church say we are. This church say we are. Amen. No, he is coming back to finish the race. Amen. Hallelujah. Let's give a clap offering for Jesus. Amen. Toi tasian mele fia vatu mo tātou tai only. Amen. Amen. Maile maule sa tātou whaitauina. Na whaatau waa ia te ia le mā. Amen. Na whaatau waa ia te ia le mā. Disregarding its shame. O mea umana o ia Yesu. Na whaatau waa ia Yesu ona o oi. Amen. All the suffering that Jesus went through, he disregarded its shame because of us. Amen. Hallelujah. He despised the shame because of us. Amen. Because of us, the sinners. Hallelujah. And he received the reward. You want to receive the reward? Amen. You want to be crowned like Jesus? Remember how much Jesus suffered. Amen. If you want to be crowned and receive the reward like Jesus, remember how much Jesus suffered. Amen. Hallelujah. Tātou te le mafatia na o tātou. We are not alone in this race. Amen. We will never suffer as much as he did. Mele ai ti ngā mana tua ke riso. Amen. Ai lo le ti ngā loa e se le whai unga mal whiwhilinga e te whaia. Amen. Remember how much Jesus suffered. Aua la tātou te whaavai vai. Langa ili whaavai vai ke riso mo i tātou. Amen. Hallelujah. He never give up on us. And even we are still sinners. Amen. He never give up on us. Hallelujah. Amen. We never give up as long as we remember him. Amen. Awana tātou te whiungo fie. Tau ona tātou mana tua o ia. Hallelujah. And remember, any suffering has a limit. Amen. Every suffering has a limit. E iai le tapula o so se mawhatianga. Amen. When you feel down, you feel lonely. Amen. Praise the Lord. Le amana iaina oi. Praise the Lord. Awana ingalo ia te oi. E iai le teime umailo mawhatia. Ai sau Yesu e whaapale oi. Matau wia oi ono lau. Tamo enga pe atini taunu. Amene. Hallelujah. Awani o tātou toi tepa i tua. Mai tala tuspa ia o le tangolo na lima li suoto sina ma tepa i tua. E le ta tau ia te ia le ma lo le tua. If we serve God, amen, and sometimes we step aside and go back
to the life that we used to be, amen, we will not see the kingdom of God. We will never enter the kingdom of God. Amen. And we must run with endurance and finish the race. Say amen. Avila yo se pache vi ia le tua nei tai au. Anga e maltato worship team. Let us throw everything that hinders our service to God. Tatou tu ese o mea mamafa uma, maleanga sala e whaalave lave ngō fia ia I tatou. Let us run with perseverance the race set before us. Tatou tau whetuli male ono sa'i le ala tanu o yo tatou luma. And let us fix our eyes on Jesus, the pioneer and the perfecter of our faith. Ia tātou wawa ai atu ia Yesu, o le na te taitaina, ma le na te wha atoa-toaina, lo tātou wha-atoa-tua. Amen. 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 I'm coming to a close. Just wherever you are today, you hear the word of God. And let's be serious. It's only you and God alone. And some of us, especially children, and some of us, even Fiangainga and Anna, they are preparing for their new race. Say amen. So it's only you and God this morning. Think of the love of God and how much Jesus has suffered for us. A whai o lua no nofo ma so watali'i po so afine po lo to lua po laua wā tango i ule lima. Or whoever is sitting next to you this morning, this is our declaration as we hear the word of God. As we sing this song, this is a song of declaration for us to continue our race with endurance and remember who Jesus is. He started our race and He is coming back to finish our race. He suffered for us. So remember, we are not alone. Whatever struggle, whatever mountain that you are facing, whatever circumstances and situation that you are facing today, give it to God before you go home today. As you prepare to start a new family, a new race, a new journey, give it to God this morning. Nei tai au, wai whaalongo le upo le tua. O le tātou tau tinonga fo i le tua le nei tai au. Fia lava se meolo e alala ma e nofo i nei tai au. E te pesa I le pesa le nei. O se tau tinonga mo oe. Let's sing it. This is our declaration. God knows you from the beginning. He's our leader. He is our champion. And He is our pioneer and the perfecter of our faith. Olena ia taitaina I tātou. Malena te whaatoa-toaina I tātou. Bese ai mai lo loto atoa. Loa nganga atoa. Holding that person's hand. We must run and fix our eyes on Jesus. Let's sing it one more time. Yo ele atua na esi la fia lava au. Na esi la fia
Tala toilo loto ya tamari taya mai fateatu. Le tua faftai la upu. Thank you for your word, reminding me not to stop, not to look back, because you are coming back. Wai faita wina o mato waso le tua. Wai tusi tusi o mato waso le li. Fatau nuu le tua lo fina malo mo I mato. Sili sili oe. Tautino ilo watua. Sili sili oe. Sili sili oe. Declare it, declare it. Sili sili oe. You are higher. Yes, Lord. Thank you, Holy Spirit. I fight for your eolo liman later out. Tatalo mole tangata lena. Sili sili oe. Lo watua sili sili oe. Sili sili oe. Sili sili oe. Sili sili oe. Sili sili oe le tua. Sili sili oe. Lo watua sili sili oe. Hallelujah. Amen. Ave se patevi ile tua netai au. That is your declaration unto God this morning. Only God knows your faithfulness. When you open your heart this morning and give it to God, whatever you go through in life, God knows your faithfulness, your honesty. Let's give it to God. Tango tu ulo lima tau matau ilo fata fata. Place your right hand on your chest. Father, we thank you for your presence this morning. Amen. And we thank you for your word. Thank you, Holy Spirit, as you speak. Thank you. We honor you and we adore you this morning. Thank you for the word of life. As we receive it in the mighty name of Jesus, let it be your glory. Thank you, Lord, for reminding us we must run with endurance. And let us not look back. Let us finish our race and keep running, because Jesus is coming back to finish our race. Prepare us, O Lord. Lead us, O Lord, and remember us in times of difficulties and in moments of loneliness. Remember us, O Lord. Fautaita male tai au manatua I mātou le li'i o mātou tautino le li'i o a mea whainga tai o mai le mātou savalinga mātou te le whaavai ai a wau mātou manatua e te toi a fio mai le li'i e whaatau nuu la mātou tau futulinga ma e whaapaleina I mātou tama whamanuia le tua I lau e kalesia whamanuia I mātou umale nei tai au ala langa whaatasi il whanau le tua. Amen and amen. Amen. Yeah, I was to be yellow to a later out. Prepare your tithe and offering. Ta pena lau sfulwa I malau taulanga, wala watu le tatou ti akono fa mon mole. E su mai e. Family, and this is another door of blessing for you. Give cheerfully for the Lord.
Whatever God puts in your heart to give to God, He is the one to bless you. Amen. Amen. 10-fold, 30-fold, 60-fold. E whaamanui atu le tua ia te oi, ma whaatele ia te oi. Ana whaamanuianga ono se mea wa e ave I le tua mai lo loto malie. Amen. So come, give your offering and tithe to God this morning so God can bless you. Ia usumal tato pese. Ia mai sauni e whaumal tato sauninga leitai au. Fia poto poto mai. Fia poto poto mai. Tato si le fa fitai nuovo le vina. Ya Yesu lo tato matai. Awa oia ua mafua. Tato tu lai fatasi. Nei ua fai tato fia fia. Yesu ua fatasi mai. No. Se mai le tua ave sau ata I le tua nei taeo e masango fiela to wa faolaina ua suia me ole olanga ua siwa ne vale anga ua fia fia apati lima yo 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 ua pati lima mai se mai la siva Hello, hello. E matango fiela to ua faolaina ua suia me ole olanga ua suio tato olanga vale anga ua fia fia Yesu la faolata ua pati lima Hallelujah. Ese lo le lei Yesu. Tailo fal tanga o mato manui ai. Fanele. Hallelujah. Hip, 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 hip. Tosilua tolufa. Amen. Ia o te walaulia whaptoa le sungal whawhengai ngase I whapa ia le tātou. Taulanga marisuluai, ia mawhaise tatalo whaai umo I tātou nei tai au. Whaloloa mailo au tamtau. Hallelujah. Loia pereka. Mai le vavau e le liu o e o le tua e o lava I le whavau.
Tama, wa e sila fia le tua le fua ia lau whanau. Whaapa ia I lo suafa le ri e. Vai malima I lau whi au malau ngā ruenga. Tama, o e lava na e wha manuia. E manuia le sau, e manuia le alu. E manuia le me palu wai whalawa alo mātou utua. E manuia le me tu wai saito le tua. E manuia le me moe ai lo mātou utua. E manuia le atua le ato. E manuia le whanau le atua. Ta talo ma wala au I la wafio. Se e wha manuia I te tono o lātou ainga. Manuia o lātou whanau lo mātou utua. Manuia ngā luenga lo mātou utua. Silin na e wha atumutumu mea wa whangau ngau. Te tono o lātou ainga. O nolo fina ngalo le atua. Ua lātou au auna I ata o e tama. Whaia lea I a tele ai le atua so vi inga tama. O nolo suafa Yesu. Aleluia. Tama wa mātou wala au atu I la wafio. Wha wina le atua le sauninga le atua lau whana. Mai ale tae hao se o mai le ia I le nei vaenga le ia o le sauninga tama. Wha whetai tama I loa nganga pa ia le ia. Sa e ta ina le sauninga lo mātou atua tama. Wha whetai loa nganga sa e whau le atua. Ai mese le atua la upu sa mātou wha longo le atua. Au e whetalai mai le atua mai te tonu lau au na tama. Tama lau te talo ma le vala au I lau wafio le atua. Ia e wha manuia lau e kalesia. Manuia lau au na le atua. Ma le tinao le ngā ruenga le rie. Awa ni mawai lau wha unga fau le atua. I lunga ia te ila ua tama. Ai meise le nofu alo tama. Wha manuia I tina matutua tama matutua. Se ia o nei whanau iti tama. O le lumanai leo lau ngā ruenga. Tama. Haleluia le o nge tangata o he tama. O mātou wa aia le tua le fua lau ngā ruenga le tua tama. Haleluia. Peia lau upu le tua. Ya Isaia pese ia oe le whawhine na pāe le whanau tama. Tama mātou tali tonu lau upu. Whawhitai lo manuia I lau e kālesia tama. Haleluia se e kālesia manuia. Haleluia. Mātou te talo le tua. I le lava ia so fau I whi au ngā ruenga. Wha manuia lau fio tama. Ai meise lau wha malolonga le atua. Tono lātou a inga tama. Ia e wha manuia mai tama. I lau e kālesia tama. Ia fo I atu I ata oe lau vi inga tama. Tu mau mai ale ia lau vi inga ma le mawhtanga. Lilo I mātou ma lau anganga pa ia. I umea uma ono lau vi inga. Suafa Yesu. Amen. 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 Ia tato lala mai lalo whaftai. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen.